Rostomili, posłuchajcie o bąclokach, gliniokach, a o druciorzach. Były wszędy, po całej chałupie. We wasz kuchni, w kuchyni, we szpajsce, a w sieni. Bez bącloków gaździno by se fakt nie dali rady. Prawiło się na nich jeszcze a i pącloki, lebo puncloki. Choć były kruchki, a szło ich lachko roztrzaskać, to jednako poradziły wydzierżeć 100 a i 200 roków, bo nie były ocelowe, tuż nie rzowiały. Robiło się ich z kamionki, a niż się ich styrczyło do pieca, to się ich posuło solą, tymu się tak świeciły po wyrchu, bo z tej soli się robiła w piecu glejta w przeogromnym hycu. A czemu się na tygarcu prawiło bącloki? Na Bohańdowni kupa z nich się robiło we mieście, co się teraz mianuje Bolesławiec, ale kiejsi, jak tam byli Niemcy, to się na niego prawiło Bundzlau. Tuż ludzie to jakoś ich chycili, a prawili se na tygarce z gliny bącloki. Choć się w bąclokach nie ważyło jodła, to jednako wiele razy, jak się baj bąclok z mlekiem postawiło blisko blachy, to się to mleko zgrzoło, a jeszcze było fest długo ciepłe. Ale styrkało się do bącloków a i szmolec ze szpyrkami ze zabijaczki, kwasiło się w nich ogórki, lebo a i kapustę, ale w ten czas pąclok musiał być już wielkucny. Na taki wielkucny pąclok się prawiło, że to jest czaplok. We szpajsce gaździno do nich loła mlyko, kiszkę a kapołkę. Na pąclok, na śmietonkę się prawiło śmietnik. W takownym bącloku, co miał chrube ściany, jodło się tak wartko nie psuło. Tuż baj w zimie, we szpajsce, kany był chłodek, do bącloka szło dać, a i jakieś ich mięso na porę dni. Były jeszcze maluczki bącloczki, co się z nich piło piwo, lebo skiszczone mlyko ku zimniokom. Były jeszcze kiejsi takowne małe glinioczki, co miały dziurę nad spodkiem, co się na nich prawiło czepnik, lebo czepniczek. Loło się do nich mlyko, co się już na nim zaczęła robić śmietonka, co by ją szło od tego mlyka dać oswę. Była jeszcze łotka, takowny glinioczek do mlyka, co go miały gaździnki gor, jak doma były małe dziecka. Tuż dobre, ale bącloki były kruchki, a jak się strzaskały, hańdowni się ich nigdy nie wyciepowało, iny się ich dawało posprawować. Kiejsi po dziecinach drepsili chłopi, co poradzili każdy strzaskany pąclok dać do kupy. To byli druciorze. Okrom tego poradzili z drutu robić roztomańte szumne wieca. Starka mi wyrządzali, że jak druciorz bąclok sprawił, to już potem to było na kupę roków, a mógł schurczeć na dłaszkę, a nic mu nie było. Druciorze to byli gorsłowocy ze Spiszu, Orawy, a z Kysuc, co wędrowali po miastach, a dziedzinach monarchii rakusko-madziarskiej, tuża i po cieszyńskiej ziemi. Po początku XX wieku ich było około 5000. Dyski się bardzo opłaciło dać bąclok sprawić druciorzowi, jako go wyciepać, bo kiejsi ludzie mieli w zocy wieca, a raczej 10 razy ich sprawowali, niż ich ciepli do wasz kuchnie. Dziś o bącloki furt idzie dostać w magazynach, jeszcze w nich gaździnki dzierżą stopiony szmolec ze szpyrkami, a ponikierzy w nich kiszą ogórki lebo kapustę. Ponikiere bącloki mają kupa roków, a furt są jak nowe. Jak macie jeszcze taki starostny pąclok we wasz kuchni, to choć jest zamaraszony, to umyjcie go ciepłą wodą, a uwidzicie, jak się mu będzie glejta po wyrchu świecić. A i po 100 rokach lza do niego wrazić to, co kiesi duma gaździnki miały najlepszego. A przeca kiej był pełny bąclok, to dycki gor stareczka byli radzi, bo wiedzieli, że w chałupie głodu nie będzie.